Үтüö күнүнен күндү истәчилер. Албан аттаактары үйетитәччи Петр Иванович Филиппов, журналист, уонна суруяччы, араңа сулу санныгар диэн книгетекиллер бит бастакы коммунистка уучаркатын билихиннерим. Бастакы коммунистка. Сака сирин жакталларыттан бастакы коммунист жактар ким бары диэн ыйытталлар мен өр толкуйду барбакка чопчу Дора Самойловна Жиркова диэн куруйдон эте. Исидер Бараков партияга кирерге бербирмектетигер Дора Жиркованы корсун уанна калбаңнаава коммунистка боларын быхытынан мектелибин диэн суруйбута. Оттон бейте кенники толурбутан кетатыгар 1917 сыллаак от ыйыттан алтынньыга диэри эн большевиктерге сыһынын кайдага тейден ыйытыга өрүү коммунистка этимден эппеттээбите. Дора Самойловна партияга кирен быдан инниттен большевиктер диэки болбута. Ону кепсияган нене кырдьаҕас большевичка ологон туһунан токтоотокко маннык. Дора 1902 сыллаакка бүлүү уокуругар, марыкка улууһугар кыра сулус балаак кэргенигер төрөөбүтэ. Дьоннора казак төрүттээхтэрэ. Кени бастаан Нюрба Церковна Приходской сквотын битербите. Онтон бүлүү куоратын түөт класстаах училищетыгар үөрэххэ киирбите. Нюрбаға үйөріне сылжан, полисилинайдар кіргеттерін кітта бадаруспыта, кенелер көсетелерін істері революционны ыргаларын ыллахар болбута. Бүлүүга да кэлен баран, көскө кэлен олорор, жоннор сабыдаларыттан арақсы батаға, кені ол күннерін ақтан букурдук суруяр. Үйөрінәтчілер биечер терiyellere, биеса турураллара, бихияқа полисилинайдар улахан үйөрүнү кытта көмөлөһөллөрө бээлеринен активнайдык кытталлары. 1915 сыллаакка Дора Якутскайга кэлбите, уонна жакталлар гимназиялары гар үөрэхха киирбите. Үөрэгар наһа жогурдаак, сытыы хотуу кыышааны Емельян Ярославскай билети көрбүтэ. Бирде Емельян Ярославскай миигин олорор ылбыттан көңүллэтен публичный библиотекага ыңыран иппите. Диэн ақтар Дора Самойловна. Библиотека ағар салатыгар кеһи аҕайаҕате, мен уһун суһуохтаах дьахтар кинига аҕолорорун көрө түспүтүм. Кини биһигини көрөөт, хап сабар биһиэҕэ кэлэн, миигин кытта илии тутуһан дороо болуспута. Күөк характара эйэҕастиҥ мичээрдэһэллэрэ, мен эйигин өртен ыла билэбин, эн дуораҕан диэбитэ, эн улахан сүрэхтээх кыыскын. Кини сүрдээх айаҕас үтүө киһи быһылааҕа. Ол полицийнай Клавдия Ивановна Кирсанова, Табарыс Ярославскай кэргэнэ эте. Итти кемтеныла мен библиотекага сотору сылдьар булбутум, Клавдия Ивановна миэхэ кинига аахтара биэрэре, тугу эмини өйдөөбүтөхпүнэ киниттен ыйытан быһааттарарым. Сака чаттарын түмэр бастакы большевистскай курһуоктар Якутскайга 1916 сыллаакка териллибиттерэ. Олорго Якутскай орто үөрэҕин заведенияларыгар сүрүннээн учуутал семинариятыгар үөрэнэр чаттар түмсүбиттерэ, кэнники итинник курһуоктарга духовный семинария, реальный училище оҕолоро холбоспуттара. Максим Аммосов уонна Платон Слепцов сабыдыалларынан жакталлар гимназияларыгар үөрэнэр кыргыттар тардаллыбыттара. Олор ахсааннарыгар бастакыннан Дора Жиркова эме бара. Ол өрдөөн күннери Дора Самойловна билигин багаһааңы курдугойдур. 1916 сыллаакка кыһын болуута Максим Аммосов бастакы хардыылар диэн литературный курһуокка киирэргэ миэхэ тыл кыбыппыта. Курһуок териллер ол курһуок илииннен суруллан тахсар сурунааллаах болуага, сурунаалга кэпсээннери, хоһооннору, аахпыт кинигэ туһунан заметкалары эҥин суруйуокка сөбдиэн кини эппите. Мен улгумнук сөбелеспитим, уонна болжаабык кэмнеригэр курһуок мунньаҕар кэлбитим. Ол мунньах типография рабочая санникап коһугар болбута. Емельян Ярославскай, Николай Гаврилевич Чернышевский ологун, уонна үлэтин туһунан докладтаабыта. Доклад олус кэрэхсэбиллээхтик оҥоһуллубута. Чернышевский сака уобулагар олору сылдьыбык кэмигэр Ярославскай сихили тохтообута. Ярославскайттан элбэх баппурустары йыппыттара, курһуок үлэтэ миигин олус умсугуппыта, биһиги ыйка иккиттен итэҕэһэ суох түмсэн ааһарбыт. Ага
табарыстарбы докладтарын истен жүллэхери таһынан бэйэбит араас темаларга доклад оҥортуурбут, реферат суруйталыырбыт. Мен Белинский ологон уонна үлэтин туһунан доклады оҥорбуппун өйдүүбүн. Олуньутааҕы революция болбут сурага Якутскайга тута хиллибите. Көскө келбит большевиктер ленинистер салалталарынан ыраахтаагы олоктоох былаастара эхиллибиттере, урукку тойоттор ухуллубуттара былаас народ элитигер киирбите. Саха бастаан иһэр ыччаттара революцияга активный кыттыыны ылбыттара, Емельян Ярославский сорудагынан Дора Жиркова дьахталлар гимназияларын иһигэр бастакы революционный агитацияны ыыппыта. Онна үөрэнэр кыргыттары улусага демонстрациялы тахсыбыт революционный народ кеккетигер кытыннарбыта. Бэйте кыһыл былаах тутан доҕотторун кытта бирге манифестациялаатчылар инники кеккелергер сылдьан параттан хаамсыбыта революционный рыаны доргоонноохтук ылласпыта. Бастакы революционный дьаһыллары олохтоһуҥа сирэй бэйэтинэн кыттыбыта. Тыһынча 917 сыллаакка кулун тутарыйга кинини олохтоох партийны терилте Россия социал-демократической рабочей партиятын членнен ылбыта. Ити күнтен ыла кини халбаннаабат большевик быһытынан рабочайдар уонна бааһынайдар толору басхолоноллорун иһин сорунуулаах охсуһута саҕаламмыта. Сайын кырдьаас большевиктер соҕуруу төннүбүттерин кэннэ холбоһуктаах партийны терилтэһигэр аҕыйах ахсааннаах большевистке бөлөх үөскээбитэ. Ол бөлөх эһигэр Дора Жиркова эми баара. Большевиктер бөлөхтөрүн сорудагынан кини эсиэрдери меньшевиктер утары агитацияны ыытар рабочай дьахталлар ортолоругар өйдөтөр сырдатар үлэни терьер. Сотору реакционный областагы совет баһылаабыт гөр күннэре саҕаламмыта. Эти совет рабочайдар уонна саллааттар депутаттарын советын членнерин тутан кайталаабыта аҕыйах ахсааннаах большевиктер бөлөхтөрэ кистелеңинен үлэлииргэ көһөллибиттерэ. Кинилер саҥа аһаҕа сохсуһууга билэмнэммиттерэ күүһү түмэр охсуһуу искусствотун баһылыыр иннигэр охсуспуттара. Дора Самойловна партийный бөлөх сорудагынан атын кыргыттары кытта медицинский сестралар курстарыгар киирбите, онна бааһырыыга эминен көмөлөһүү барыстой операциялары оҥоруу ньымаларыгар үөрэммите. Серии себинен хайдах туттары кытта билсиспите. Хаайага олоро табаарыстары кытары сибээһи олохтооҥҥа кинилэргэ, көмөлөһөргө, уустук сорудагы эми дуоралаах толороллора. Хаайалаахтары кытта дьахталлары көрсүһүннэрэггэ соччо бабуу хааччах суага. Онон туһанан кинилэр суругу аһы үөлэри болбакка, онноогор серии себин бестилеттери, гранаталары, хаайы иһигэр кимдэ билбэтинэн таһаллара. Тыһынча 910 сыллаах сайын Рыдзинскай тэрээте Якутскай ыларыгар Дора Жиркова уон медсестраны баһылаан бааһырбыт сэрийиттэргэ улахан көмөнү оҥорбута. Онтон кыһыл гвардейский тэрээт революционный штабын уонна рабочайда депутаттарын советін уураагынан билүүгэ советский былааһы олохтото ыытыллыбыт кыһыл этэрээкке полит үлэһэтинэн уонна медсестраннан анаммыта. Бу этэрээт бүлүү сүннүнэн советский былааһы сетиһилээхтик олохтоон испите, ити кэмҥэ өрө турбут үрүн гвардейстер Сибирге советский былааһы сулларбыттара. Саха сиригер советский былаас эмиэ суллубута. Ол сурагы бүлүүгэ барбыт этэрээт нүрбаҕа тиийэнэри баран истибите. Бүлүүнү өрөксөөр санааны аны насыраптар, поповтар, терешкеннар, лоңкур диэн сиргэ териббит тоһуурдара тохтоппута. Онон Александр Попов комиссардаах Дора Жиркова политической салаячылаага тэрээт бүлүү куоратыгар төннөргө тиийбите. Төннөн иһэн кинилэр аара үөһэ бүлүүдэрээбинэтигэр Якутскайттан куотан тиийбит рабочайдар уонна саллааттар депутаттарын советін членнерин кыһыл этэрээт чаастарын тобогон кытта көрсүспүттэрэ. Баяннай политической сүбэ мунньах түмүгэр кинилэр аҕай иннелеригэр төннүбүт доҕотторун батыһан Якутскайдыр булааны ылыммыттара. Күһүҥҥү тымныы өксүөн ортотунан этэрээт оҥоччоннон устубута. Дора Самойловна политрук буоларын быһыытынан серииһиттер моральнай политической өйдөрүн санааларын күрдэргэ улахан иитер терийэр үлэни ыыппыта. Хас да күн аяннаабыттара.
Бүлүү түрдүгер бир туманна хассырда этерет. Кинелери союлу пароходунан тахсыбыт эсердер реальный училище үйернәтчилерин диэллер командирдаах тоһурдарыгар түбэспитэ. Өрүс бүйүһүнэн устан испит оҥочолоох дьоннор соҕотохта саа уонна пулемет уотун ортотугар баар булбуттарын бэйэлэри да өйдөөбөккө хаалбыттара. Дора Самыйловна берека тахсаат өрүңнерге беримме санаатын ыһыктыбакка талах быыһыгар түспүтэ. Күнүс кинини төгүрүктээбит саалаа дьоннор илиитин өрөҕуунарыгар билкээстээбиттиригэр эре бериммите. Ол түбэлтени архив бир материала үчүгэйдик туоһулуур. Колчак саха сиригер министр оҥоруох буолан эреннербик киһите. Отчетоого Земское управление председателин Солбиаччыта Эсер Сабынаев Максим Аммосову сууттурга түһэрбит донуоһугар манныга аагабыт. Аммоса бүлүү оҕолорун коммунатын терибите, ол коммуна сабыдыылын туһунан бир чахчы үчүгэйдик кэрэһэлиэн сөп. Урукку өттүгэ Семей Кылбек Дора Жиркова диэн кыыс сэрилэһии кэнниттэн тутулларыгар эр киһилии таҥнан баран киһи иилэн ылбат тылынан үөхсүбүтэ. Хаайы ыгар күннэрэ сабардаабыттара мен үөрэпмит гимназиябыттан докумоннарбын бараныларбын көҥүллүүллэригэ көрдөспүтүм. Нөҥүө күнүгэр миигин конвойдан гимназияға аҕалбыттара. Манна гимназия кыргыттара кыргыттаа харахтарынан көрсүбүттэрэ. Саат, суут диэн араастаан үөхпүттэрэ. Гимназия начальнига дьахтар биэрбит справкатыгар кыһыл бандитизмга кыттыбытын иһин гимназияттан уһулунна диэн суруллубут этэ. Красильникова тамаан дьаһылынан саха сиригэр тутуллан хаалы большевиктар военный трибунал дьүүлүгэр Илин Сибир күбөрүнэтин киинигэр Иркутскайга ыытыллар болбуттара. Дора Самойловна олар иккис партияларыгар түбэһэн. Максимнаах Платон кэннелериттэн соҕуруу хаайылаах быһыытынан атаарыллыбыта. Кини байобой санаатын күһүҥҥү аһаҕас халлаан хабыр дьыбара. Сииктээх баажа кимиэллээх салгына көрдөрбүтүнэн туран доҕотторун ытыалааһын дьулаанада булгуруппатахтара. Ол былаһыгар кини бээтин иннигэр ылыммыт соругун тиһэҕэр тиийэ, Коммунистическая партия дьылатын иһин биринилээх буоларга быһаарыныытын халбаҥнатан көрбөтөҕө. Хаайылаахтар Киренский куораттан хаары сииги аннынан сатыы Иркутскайга аяннаабыттара. Быстары аччыктааһын ыар эрэйин көрсүбүттэрэ, үгүс дьоннор аччыктаан таҥастара алдьанан суолгох толлоро. Бу кэмҥэ дуора тулуурдаах санааны түһэрбэт, хорсун быһыытын көрдөрбүтэ. Кини ыалдьыбыт дьоннорун эмтиирэ, аара ыалларга үлэлээн өйүө булара. Ол курдук Братскай денселенняга хаайтаран олорон, Жирковалаах тулуун куоракка баар кистелең партийны терилтени кытта сибээстеспиттерэ, ити терилте көмөтүнөн үбүленэн Иркутскайга тийбиттерэ. Манна кэлээттэ кистелең партийны терилтени булбуттара. Дора Самойловна мен Дора Жабрынкова диэн бурят учуталыңсатын атынан паспар ылбыта. Иркутскайдагы кистелең партийны терилте кинияка саха сылдьар партийны үлэһиттери паспарынан хааччар остуол үлэтин сүктэрбитэ. Маны таһынан кистелең киин сорудагынан кыһыл кириэһи салайбыта. Иркутскай тулатыгар саха сылдьан охсуһар партизанскай тирээттэргэ кини үгүстүк бара сылдьара. Эминен хааччара мааны дьахтартаҥһын таҥнан киэргэллээх атырдуур олорон саа сэп илдьэн биэртэлиирэ. Иннокентьевскай диэн станцияга кистелең партийны терилтени терийбитэ. Ити курдук улахан партийны сорудагы толоро сырыттаҕына провокатордар тыллааннар тыһынча 919 сыл от ыйыгар Колчак былаастара кайбыттара. Партия киң комитетин сорудагынан Иркутскайга партийны үлэни терие кэлэн баран тутуллан хааллыбыт Екатерина Федорова диэн революционерка партияң ырыытынан диэн суруйуутугар Дора Жиркованы кытта көрсүһүүтүн букурдук диир. Биһиги камеравытыгар Иркутскайдагы кистелең большевистскай терилтечиленин Дора Жиркованы бырахтылар. Эдеркэн бэйлээх көбүс көноҥуохтаах саха кыыһа санаатын түһэрбэт хорсун быһыыта биһигини сөхтөрбүтэ. Кини тастан элбэх сонуну киллэрбитэ. Биһиги киниттен Омскайга партийны дьыала табыллыбатагын кенниттен кистелең конференцияны ыҥырар сорудагы большевиктар Иркутскайдагы комитеттары ылыммытын билбиппит.
Onu tahanan duora Kolchak armiyata satарыйан эрерин, партизанский хамсаһын күүһүрэн иһэрин, кыһыл армия тоболга кэлбитин кэпсээбитэ. Хаайыттан кинилэри Иркутска өрө турбутары бошайдара, партизаннара ахсынньы ыйга басқолообуттара. Басқолонар да Дора Самойловна илиитигэр саа тутан Колчак серийлэнин утары кыргыһыга барбыта. Тулуун станцияны ааһа үрүҥнөрү үлтүрүспүтэ. Ол сылдьан өстөөх булдьатыгар таптаран бааһырбыта. Ол эрээри кини доҕотторун кэкэдиттэн туораабатаҕа, активнай партийнай үлэһит халбаҥнаабат большевик быһытынан кини ол күннэргэ үлэ саамай үөһүгэр этэ. Өстөөх үлтүрүүллээтин кытта кини партиер Кускайдагы горкомун секретарынан талаллар. Советский былааһы чөлүгөр түһэрэргэ серииттэн эмсэҕэлээбит олоҕу оннун булларарга саҥа партийнай тэрилтэлэри тэриэргэ Дора Самойловна ити күннэргэ күүскэ үлэлээбитэ. Партия Сибирдээҕи бюротун ураагынан саха сиригэр советский былааһы бөҕөргөтөргө Максим Аммосов боломушунайдаах советский партийнай үлэһиттэр бөлөхтөрө Якускайдыыр болбута. Олар истеригэр Дора Самойловна эмиэ баара. Манна кэлэн партия көбүөрүнэтээҕи бюротун членинен талаллыбыта, уонна ити бюро салаатын себерисиэнэн анаммыта. Дора Самойловна революционна үлэтэ, ити курдук төмүктэммитэ. Аны кини иннигэр эйэлээх аяр үлэ аартыга нэлэһэйбитэ. Революционнай кистелэң үлэ сыратын уоту буурҕаны курдат, саа тутан охсуһуу эрэйин кэнниттэн кини бээтин үлэтин саамай үтүө эдэҕэ, дьон олоҕун быыһыр идэнэн солбуйар санааны ылыммыта. Онон тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэ биир хыллаакка Москваға врач үөрэҕэр командировкаланан барбыта, ол баҕата тута туолбатаҕа столицаҕа тиýээтин кытта партия Москватааҕы горкома кинини көрүүтэ сиитэ суохха албыт оҕолору эмтиир госпитальга политкомиссарынан мобилизациялаан ыыппыта. Өр сыл народ дорообиэтин харыстабылыгар тохтоло суоҕул элээбит почуоттаах амтиет. Кини Москватааҕы Бастакы государственный университет медицинский факультетін тыһынчы тоҕус сүүс сүрбэҕэ сыллаакка сэтиһилээхтик үөрэнэн битербитэ. Онтон ыла өрүү дорообуйа харыстабылын араас салайар научнай үлэлэригэр үлэлээбитэ. Москва куорат саха сирин Казахстан, Кировская область, Орехово-Зуево куорат элбэх үлэһиттэрэ буулахан билиилээх, иэли амарах сүрэхтээх амчити хаһан да умнуохтара суоҕа. Кини үтүөтүн үлэһиттэр бэйэлэрин былаастарын органыгар быыбардаан, үгүстүк бэлиэтээн тураллар. Дора Самойловна Моссовет депутатынан, Караганда облсполкомын президиумын членинен, Казахская ССР киин ситериилээх комитетин членинен талыллан үлэлээбитэ. Дора Самойловна төһө да пенсия олордор, общественный партийный үлэҕэ активнайдык кыттар, кини билигин өр сыллаах утуекэннээх ологун эргите санаан көрөрө буолуо, уонна этен эрдэҕэ. Народум туһугар партиям дьыалы тиниһин тиэстээхтик сулус пылаабыппынан дьоллоохпун. Ленин тербит улуу партиятын членнэрэ коммунистер кыһыл билиэттерин сүрэхтерин чугаһыгар укта сылдьан кэрэ олох киһи аймак кэскилин иһин хорсуннук сулус палаабыттарын бэйэлэрин дьоллорунан ааҕыналлар.